Većina padne ko službeni pečat. Jedni žure na venčanje, drugi na krštenje, treći u šoping, četvrti izmišlja neki terapijski doping. Svi pogledi besni, niko neće kartu da pusti. Taži se jedan dobrovoljac, ali niko neće da popusti. Osim možda Veljko uzdahne, srce mu mlako, dobro ja ću. I digne ruku onako, predat polako. Na muci se poznaju junci, neću zbog mene svi ovi da pate. Narod odahne, poleteće, neće morati više da plate. Radnica gurne Veljku vaučer za kafu. Hvala plemeniti gospodine, bar neko mora biti takav. A sljedeći let kasni 3 sata, konferenciju otvori neko drugi. A Veljko sedi sa sakom koji stoji još gore nego jutros. I kafu pijucka kao nagradu za tuđi mir. Leti, al dal poleti. Kad Veljko popusti, svet može da leti. U kancelariji Papričković trlja ruke. Vidite, uvek se nađe jedan narodni instinkt popuštanje, a zatim dodaje car nebesa sva. Od sutra još više duplih rezervacija. Ako jedan popusti, ima da popuste 2. Službenici aplaudiraju, neko šapne, samo da uvek postoji jedan Veljko. A Papričković ne krije strategiju. Narod je pun Veljka, dragi moji, samo im dajte kafu. Leti, al dal se seti. Kompanija prvo, koga će ili kome će provo da smjesti.